na imbaga bigat ay aming nakabsat. At datayon iti muna Domingo iti Quaresma. Kaya tayo mandanggayan ti pagyaman ni Mr. and Mrs. Johnny Sullivan and family, Tolentino family, Singson clan by Mr. and Mrs. Alfredo G. Valerio, Tita Almero, Mirna Almero, Junicio Ramae Quinti Familiana, Duque family, Francia family, Perlawan family, Fontanilla family, Leilani Fiser and family, Marlon Mercelio and family, Sinaida Javines and family, Mrs. Salvacion P. Lacaden and family, Aurora Briones, Paz B. Ramos, Erlinda Briones, Alfredo Briones, Rowena B. Chua, Mrs. Georgina Gallego, Mr. and Mrs. Jose Rinaldo Dorado, Meli Carino and family, Joy Raul Carintuag and family, Remedios Cadente, Leticia Cadente, Roy John Joyce Cadente, Jacqueline and Wilson Cadente and family, Rodolfo and Evelyn Cadente, Junio and family. Kitintay mo tikararagan, tikikararwa de Ernesto, Carmelita, Edgar, Angelito, Alejandro, Florentina Rogelio, Adjelia Dovinseng, Ferlina Briones, Romeo Ramos. Mangisalakan, Kristo Diyos, amin tilangit dayawin daka. Ibunan nagdakdakil nga ayat mo, tidak upami na pinarswa. Kristo
Kristo nga ari, siksika, di pagtanggan mi, dito'y taga anida ka nga ang nana ayon no itilubong kinderep kayat nakam nga isinakin ka di Taiwan mo in kami tali tuy sinubot mo kararwa Kristo nga ari siksika di pagtangdan mi dito'y daga arida ka nga ang nana ayon mangisalakan Kristo Diyos amin tilangit dayawin daka iunan na dadakil na ayat mo tidak upami na pinarsuan Kristo nga ari siksika di patangdan mi dito'y taga anida ka nga ang nana ayon Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mamikin ka. Kakabsat iti daytoy panangramrambak tayo, ti panagdaydayaw tayo, iti panawon ti Kwaresma. Dalusan tayo ti puso tayo. Agtalag tayo iti Ama, tuladen tayo ni Apo Jesus. Tapno malabanan tayo, dagiti panubok, dagiti sulisog, dagiti pakarigatan tayo, tinaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Pagbabawyan tayo, dagiti gundaway nga naabak tayo iti sulisog. Dagiti gundaway nga inturayan na tayo ti basol, ken ti bilag ti demonyo. Agpakpakaasi tayo ti Ama, ti isu manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, kasyak nakabasulak, iti panunot sa uaramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen.
sika. Apo mga sika. Apo mga sika. Mga sika. Kristo mga sika. Kristo mga sika. Kristo mga sika. Mga sika. Apo mga sika. Apo mga sika. Apo mga sika. Mga sika. When na po mga sika. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, madaman nga anuruten mi dagiti paannong ti Santa Aquaresma. Ipaay mo kadita umadad dati pan nakaawat mi ti misteryo maipanggap ken Kristo. Ket agbiag kami akas mayataday iti daytoy a misteryo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na daw iti libro ni Genesis. Kinunay ti Diyos kini Noe. Ken kadagiti anak na, ita, makitulag akon kada kayo, ken kadagiti kapututan, ken kadagiti amin asibabiyag a parswa. Dagiti amin nga animal, kadagiti amin na kinadwam arimwar iti bilog. Daytoy iti pagtutulagan tayo. Ikarik nga awanton ti layos amang dadael kadagiti amin asibabiyag a parswa. Awanton ti layos amang dadael iti daga. Kas pakitaan ti agnanayon, atulag ko kada kayo, ken kadagiti amin na si bibiyag aparswa. Ikabel ko ti bulalayaw ko iti ulit. Daytoy iti pakakitaan ti panakitulag ko iti lubong. Tunggal isaknap ko iti ulep, iti tangatang, ket agparang iti bulalayaw. Laglag epekto iti karik kada kayo, ken kadagiti animal nga awanton ti layos. Amang pukaw kadagiti amin na parswa. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Iti ayat ken kinapudno, idalan mo o Apo dagiti amin ang mga nurot iti tulag ken bilbilin mo. Iyayat kin kidnapudno, dalan mo ako, dagiti man, tulad kin bilbilin. Isurom kanyak dagiti daldalan mo o Apo. When ipakaammom ida kanyak, isurot nak nga agbyag kas mayan nurot iti kinapudnom. Tasika iti Diyos ang mga isalakan kanyak. Iyayat kin kinapudno, dalan mo ako, dagiti amin na mga nurot, tulad kin bilbilin. O Apo, lagipem ti kinamanang nga asim, ken kinamanagayat mo, nga ipakitam idi punganay. Gapu iti dagbalbaliw nga ayat mo, ken kinaimbag mo, lagipen nak o Apo. Iyayat kin kinapudno, idalan mo ako, dagiti amin na mga nurot, iti tulag ken bilbilin mo. Nalinteg kinaimbag ti Apo. Isuro na dagiti managbasol, iti rumbeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba, iti nalinteg adalan. It isuro na ida iti pagayatan na. Iyayat kin kinapudno, idalan mo ako, dagiti amin na mga nurot, itulag ken bilbilin mo. Ti may basa na adaw, iti muna surat ni San Pedro. Natay ni Kristo, gapu kada kayo. When namimpinsan ang natay, gapu kada iti basbasol.
Tinalintay ka tao may paay, karigiti na kilo. Tapno iturong na kayo iti Diyos. Napapatay iti bagi, ngem napagungar iti espiritu. Ket iti daytoy akasasaad na, napan nangasaba karigiti na ibalod nga espiritu. Dagito iti espiritu, dagiti saan ang nagtulnog iti tiyempo ni Noe. Idinto siya anos ti Diyos, ang nagururay kadakwada, babaen iti panakaaramid ti daong. Walo amin dagiti tattao nga adda iti daong. Naisalakan da iti danum. Mayasping daytoy adanum iti bautismo, ang makaisalakan ita kada kayo. Saan ababaen iti panakaugas ti rugit ti bagi, no diket iti panagkari iti Diyos, babaen iti nadalos a konsensya. Isalakan na kayo iti bautismo, babaen iti panagungar ni Heso Kristo, anapan sa dilangit ket adaitan iti makanawan iti Diyos. Ket adaitan iti makanawan ti Diyos, iturayan na dagiti amin ngang heles, dagiti nailangitan nga agturturay, ken panakabalin. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Sinadan ka mapo na akong patibilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Apulok tamtoy panunot ko, ibanukat bendisyon mo, tapno at tulog daytoy puso, nga tumpalakin mo. Sidadan ka mapo, nga tumpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamitin ka? Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria timipay ken ka, Wapo. Idturong ti Espiritu ni Jesus si Jailet ang nagyan sa jay ni Jesus iti patapulong aldaw ket iti daytamet la tiyempo sinulisog ni Satanas. Addamet dagiti atap nga ayop sa jay ket nagserbi dagiti angheles ken Jesus. Idi na ibalod ni Juan napan ni Jesus ijay Galilea. Hinkas kasabana tinaimbag adamag Inkas kasabana, tinaimbag adamag ang nagtaod iti Diyos. Dimtengen ti aldaw kinunana, asidegan ti pagarian ti Diyos. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, ket mamati kayo iti naimbag adamag. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, O Kristo. Good morning. Idadakam jay sakbay nga, idi panawon mi, sakbay ka nga kalpasan ti college, di seminaryo, sakbay kang sumreg iti theology, ada diya spiritual formation year, kunami da jay. Ngam tatan, impandan, iti after second year theology, spiritual formation year. Ngam da kami, idi, before you enter theology, iso da jay spiritual formation year. Anya da jay ti aramid din may, haan nga academics,
Madiki di, adalan mi, tibagi mi, ag labor immersion kami, mapang kami ag trabaho nga kasla ordinaryo. No mabalbalin, handa maamuan na seminarista ka. Ada nagtrabaho nga gasoline boy, ag trabaho ti hotel. Da kami siyak idi di jay SEED, Educational Supply di Bagyo. Da kami ti panagala di bodega, ag siyak ti mangkis-kis-kis no napnapang ka jay session road, ag pababa, di SEED idi. Siyak ti mangkis-kis-kis di jay walk and di jay sarming na ijay idi. Kano malpas di jay mapang kami mat iti rural immersion. Rural immersion, mapang kami dahil lugar nga numabalbalin, ang madanon ti kuryente, lugan, basta na sulinak, kanapang kami ijay, abra, di buklok, hampay la sementado ti dalan, idi kay kayat dang aglugan ti lalaki, taapaya, no mailubo, taupat nga oras, nga biyahe, ado di pa nagguyod ti lugan, iso nga kasla ay ayam di jeep nga guraro din mi ti kaadumi di. Kas lagto nagbatit nga guyodan mi ti nagado kami nagatidog nga guyodan. Ti addakam di jay. Amuyo ti pudaw dadta. Ang kasla kanya yung nga peke dagita pudaw yung nga daytay naalala ti gulot-gulot tayo yung kada papaya. Kanya da ure ibilag mo na pudaw dalatta da nga rod puli di kada tao da. Kaya napipintas na, sabali pintas na, handag make up ngam nalinis, handang agkus-kus-kus ngam nalilinis ti rup-rupa da. Kapag amon, di kadwami nga maysa, anya na ganan. Ado nga ro dagiti mangkuyog-kuyog kanya, may nga dagiti agtutubo, kada babalasang, kada kwan, ti magkanta na di jay maysa nga kadwamin ka. Utok so, layuan mo ako. Kung kuna, apaya ako na, pagtikismisan may, tokso layuan mo kano kung kunana mutan kapaya ay agkin norsunada da mutan hanga nagpadi di jay tadi yon tumandamagan no sinno mo ka chismoso kayo hanga nagpadi nangala ay nagbasa tilo jaka mo no nagpaay nagabugaton nanahangkam nagkikitan tokso layuan mo ako kung kunana mutan ka kantaen ata si kamam mut ati makakita ti natural tipo daw na nga nagpintas. Tata, dito'y panahon ti Kwaresma, dito'y umuna nga Domingo. Ti idardarirag na dagiti maibasa tayo. Pananglaban ti temptation, solisong. Ni Apo Jesus, na ipanijaylet ang 40 days. Haan anangan. Laman kaya yo ti 40 days nga ngamangan. Data lamay sa apananganan no ang kananganan kagpupudot ka naan. Idi Miyerkules, kurkuros, nagpakuros kayo? Haan. Fasting in abstinence. Kaguna na di fasting, one full meal. Di dua nga meal, kadatay nga Pilipino, half, no may sa alitsyon ti alun-unam kadamangang ka, maminsan kalagalon on tilechon jidua sa gugudwa kunana. Kajak amumet kada Miyerkules kurkuros magkindi ti Biyernes Santo dua lang amin aldaw ti fasting. No apay mo managmeryenda no daduma talaga nga kasladay tay ngay awan met unay ti hilig ko. Kapilaeng Kay di Miyerkules kurkuros gapo ta fasting. Ala, iti mo maluman nanganak mo ti ti aldaw. Makitkitak na ganyan, lining ta kamote, mais, kitkita agyan titasan, di pagtimplaan ti kape, apo kas na naka-in-imas ti agtimpla, kala nagpigsaman ti sulisog na. Galaman iti no, ibagada nga fasting, kaslala iti, awisan na ag-crave lat na di jari, nam. Kasi ni Apo Jesus, imagine ni Apo Jesus, 40 days. 40 days nga hanganangan, napanti demonyo, sinulisog na. Imagine da jay. Kung ano kunada, ora di seminaryo idi, kunana jay maestromi, nga padi, do not underestimate the power of temptation. Kunana. Do not underestimate temptation, kunana. Nabilag. Apaya, kunami ka, amo na ti si temptation, kunana, sala umay, no nakapsot ka. Haan na ka nga ataken, no napigsa ka. Santula umay, no nakapsot ka. Dayati imbaga na agpaiso. Kasya kita ni Apo Jesus. Apa yang amin? Nasubyanan tayo.
Ti temptation, di mat kunatayon niya, idi pinarswa ti Diyos ti lubong, good. Iti maikapito nga aldaw na ginana ti Diyos, kinita na ti pinarswa na ay ayo iti kastaunay. Therefore, uray da kayo, makaay-ayo tayo ta pinarswa na tayo ti Diyos. No, Diyos atin ang parswa kada kayo, diyan mo ano, demonyo. Diyos atin ang parswa kada tayo, mo pa no demonyo. Makaay-ayo tayo. Haan na nga inraman ti basol a pinarswa. Lawagan tayo dayjay. Nga hindi ka din namarso ni Apo Diyosan ka nairaman ti basol, haan. Ti bunga ti basol is our free will. Nga ag-decide, noan niya ti good, inyak aramidan tayo, the good one no bad. Da tayo tinang create tao, the free will ti tao, iso nang create ti evil. Kasi ano napasamak? Derugi tayo. Adan kin Eva, kuna tayo. They live in paradise, paraiso. In-enjoyin da, di jay paraiso. Nga hantay mo nan, nga ibaga nga, pinarsuan na, di lubong, lalaki kin babae, na nagasawa da, sino nangalaan, di ay anak na, di inasawa da. Adan, kayat nangasawan, lalaki niya, Eva, kayat nangasawan. Hamo nga pagtipunan da, Adan kin Eva, ta in between ka, hanga mabalin. Pinarsuan na, representative ti lalaki kin babae. Kanya na aramid, imay ti temptation. Anya ti temptation, anya ti lotigad, may salaan ti lintag ti Diyos, anya ti kunana, mabalin nyo akanin amin abunga, malaksid dita tingga. Mansanas kunana dayjay, representative dayjay. Kanya ti kunati ulag, sino nang sulisog? Ulag. So kunana kanya yun manglipot kayo, ulag ka. Liputam takadwam ka, ulag ka. Kunana. Kanya ti naramid ti ulag, agay ayam ni Eva, di amo no ti ayamon na no risay-risay, no amoy ate risay-risay. Nagkuna ni Eva, ay ulag, shhh. Iso ang kag-sit-sit-sit, nabilag ti sit-sit. Shhh. Kuna na. Hanggang mga kaskaso ni Eva, siyempre, agkan-kanta, paradise nga rin ayan natin. Shhh. Hanlata may kaskaso ko, hoy! Kuna na. Naramanam datan, kuna na. Ay haan, kuna ni Apo, nga hami mabalin nga garawon, ti kunam padasem, kuna na. Haan, madita kuna na, maamuamton, ti ostokin haan. Mayat pa'y laeng ngam, idi mapanunot nan, iso da jayan. Padasik man, the same, kasi mo lati temptation kanya tayo. Rumrumwar lata. Into no kumapsot tayo, sana tayo to ataken. Gas pangarigang kumadikalman, kunak. At da 18 nga pairs ti nagkasar. Kunak kadakwada, ti sulisog, umay no dahi ti nakapsot ka. No nasaya at ti relationship di agasawa, hanang nga maatak ti dakis dahi ta. Numayat agkapkapyada, agkinkinatawada, no adda nagkamali, pakawanin na, no adda agkapsot, bataken na, numayat ti relationship di agasawa, mayat. Pangrugyan na ti sumrek ti basol. Di siya kumanya, di agasawan. Agpinuntudan. Di kakayatan. Uri siyak na umakon. Sika lang nga sika masursurotan. Di ka mo pimakawanan. Kung nanto mo di kumpadrim nga sutil, napay kami nga ano sampari ka, damo ni kumarim ni dagasam nga itulod ijay kwada ka, hamo mariri na no agmotor kayo. Han na mapanpansin idit na mayat relasyon da agasawa, haan? Namdimbagang kumpadri na, no, pasaray mo idagas ni kumarim ni, ang kita nagbanglo tabuok na kasyam-syampaw. Kunanan ton, aywan niya. Datan, mangrugin. Kasyam-syampaw na, arutang pa'y syampaw na, nagbanglo, kita mangrugin. Di jaya, into no kan in-entertain na di panunot nan, aywang gayam. No handag pinakawang kinbakit na anyap ko na, wan makauma kamutan. Tadan sa bali nga mapampanunot na. Entertainment dayjaya. Dayjayan maknagan ti basol. Ngam numayat di relasyon dahan nga makastre. Di pa nagpampanunutan ison ti mang-create. Kas jay ti sulisog. Kas lahaan na ka nga ataken no napigsa ka. Haan na ka nga ataken no mayat ti aldaw mo. Ataken na kanto no agkakapsot ka. Ataken na kanto no mabisin ka. Ataken na kanto no agproblema ka.
Apa yang nga dagiti ti pagsasaritaan tayo. Kastoy nga ti naganti basol. Isugar nga kunana, pinarswan na ti lubong nga nasayaat, haan na nga inraman ti basol. Ngam di free will ti taon, ison ti nag-decide nga sumurot iti basol. Dahil datayo ti mga ramid ijay agturong iti basol. Kano kitaan tayo, dagup-dagupan tayo amin dagitoy, kitaan tayo tinapasamak ken ni Apo Jesus. Umuna, 40 days, nga nangnangan. Anya ti umuna nga sulisog ti ken ni Apo Jesus. Malagip yun, yung sulisog na. Nya dayay, awan samot tao. Anya ti kunana gapot mabisin ni Apo Jesus kuna di demonyo, Diyos ka, mabalin mo apagbalinan at tinapay. Tamangang ka, iso nga ti umuna kalakaan nga pakaanagan ti sulisog taste raman. Oy, raman! Ngay tanto ko no daduma ka tila maramramanan. Oy, kaan dati kung kuna ka, da kayo mo tagpampanunod ti sa balay. Kitaan nyo. Amumba nga medyo na nga to di cholesterol mo, high blood kan. Kana, naghanda ni kumarim. Puri na mo di bukot di lechon, medyo nagtangtan dati agman-man. Nagganas ti tumukpol nga dati agaruyot kumaka. Amumuti ko na dagiti demonyo mga kukumarim kada kukumpadrim. Adda mo agas. Wan! Araman! Uray ka da agas. Kunana, linamo mo mata. Nagisupot ka pa ay. Raman. Taste. Nya, ang yuti ko na ni doktor. Anya maiparit dok. Ang kagpa-check up. Dahil ito maram ko na dagitoy. 3 times a day kada pa amoy ikatanta maintenance mo. Anya maiparit ko na ka awan mangang kalata. Tapno agsublikan tumang kanya ko. Hamat Hamat nga kasya. Awan maiparit ko na kaya na nga sa awan si ka at imang kontrol haan. Kanagmaya ngamin ang data na sam 8. Hapo nagsiya at anong bang kamaki-birthday? Nangruna di cake nga, di ayang tinagan ni Father Rupo pangalaam, di tay gaburam ti pansit. Dagiti kabalay ko, nagyawid dati cake ken pansit, pinagtipon da, na ibungon-bungon, na ipulo-pulo, di pansit ken. Kunana day jay, no daduma, uray pa ti bagbasulan ti bagitay no daduma, raman ti muna, kini Apo Jesus, pamudpud ti bisin. Iso nga nadaduma, i-excuse tayo, mabisinak. Iso nga uray, agtakawak, haan ang mabalin. Nabising kang ka-excuse ka, agtakaw kan, taste. Maysa. Anya pa yung nagitay pakasulisugan tayo. Sensyas pa ilaang. Mata, sight, seeing, haan? No judgmental, data panagmatam. Kita umpay laeng. Di mo nagbasol kan? Agkakatawa da nga nagragsak. Siyak dayay sa. Apay nga pagtutungtungan. Mga sikat di pala nakitam ka na eh. Nagaddayon di bagana. Control. Iso nga may mayat nagbalintay nga kurarap tamo makikita na kita kaaruba mga agchichismis. Hindi ba nagkita no daduma? So nga rin nga, mo mga maangot giletsyon ka, tadayohan. Ngum no makikita mga agar-aruyot jitaban ha po. Kamatis bugoong laso na ti pangisaw-sawam. Uri agpagpagerger ataba. Wow! So nga rin nga ti patalastas dagiti restauran ka nakapinpintas di picture na han. Wow! Agurder ka, nay taltalum. Nagimas i-picture na, agurder ka, taltalum dati nga kaiwa. Atrakin na nga di mata. Di mat? Isugarod nga, papuraw, tama atrak dahan. Lo? Kanya serbi na nga paunat mo, tabuok mo ko unat mo tan. Tapno nagasya-gasya ka, wow. Matahan? Oh. Kaan nga pangar-arit ki mata day jay. Gusto nga kung nakadagiti kakaanak ka nga agbasbasa,
college da pay laeng, kuno high school da pay laeng. Apaya nga masapul nga, makuluran basit. Masapul nga adda porsilas mo, dagiti daduma, adda pay tatuna. No daduma, apay nga, short pan mo, kaday tay, sang nga grrrt laeng. Taapaya, tapno makita da, haan? Ay, agkakaawatan tayo, haan? Matangar diat atraken na. Timo diya maawatan no daduma, bakbaketanen nakabakles pa ilaeng mga umay makimisa kakaasi nga malamlaminan ka ora yun ako na. Kanya purpose na nga iwaram. Nagkakaawatan tayo haan. Kanya purpose na nga ibilag mo tapno makita haan. Mata. Angot. Nga mo ati angotan. Mayat nang kagtututbras ta oray na pintas ka no daanglit mo. At least masuya. Nga masulisog nagpintas ko malabsam. Kunam ka at least ma-distract de attraction na. Angot. Anya pa dagiti pa ka sulisugan tayo. Haan la nga dagiti senses tayo dengeg. Nagitay ko kumarik nga mamarites ko kwa. Adda magnetic ti panagdengdengag na uray may sa kilometro mangag na rejay. Agtong-tong-tong da ka, isuna. Selective di pa nagdengag na no dagayay ti tungtunganan. Nga ibagada ka, mari tay utang mo tuleng data. Mari tay utang tuleng data. Apo ay mari simmangpot masikog nya. Selective di ba nagdengdengag na data to daduma. Dengeg. Dagitoy senses pakasulisugan amin no nakapsot ka mabalin na amin nga usaren dagitoy tapno dadailen na ka. Haan lang nga dagijay. Anya pa ti usaren na tapno ti lubong dadailen na. Dagijay. Ulit-ulitan tayo. Anya dagitay mabalin usaren na ti position. May position tayo. Tapno umato ka. Hamo kaya tagpakumbaba. Kas pangarigan, ada saad mo ti opisina. Ada saad mo ti gobyerno. Mayor, aging gana ti kapitan, aging gatanod. Uray ijibalay, ada position tayo, haan? Hoy. Na ikamkamang kalaeng siyak ti katugangang. Position day, haan? Agrokbab ka, Ure si kaagkam kamali, anak ka nga rod, nga to position dayay. Ure si kaagkam kamalin, kamo nga awatin namin, you are using your position. Siyak ti ama, siyak ti agrok baban. Tangsit dayay. Position mo la dayay. Padiak, siyak ti soro yon. Apay, ang utos ng pari, di nababalay. Unadan sa dayay. Idi amat. Gapay, gapota padi kan, di agkurkursing nga pastoral leader mo, awan lati usto nga kunana meten, at dalat tamet agpakumbaba ka met Gapota si kati kapitanan, kaya mo nga sa uwanan, usto ka la kanayon meten. Haan posisyon. Gapota na baybayag ka nga nagserserbid ti nga simbaan kada, nagibasbasan, hamo kaya ti maisuron, posisyon. Antay, palabsambas iti maibasa, ta na may mayat ti panagbasan. Nabayagang agbasbasan, sikan. Kitaam kumadimo nga talaga, position. Nadaduma, usaran na dagitoy, tapno, maguyod na tayo. Anya pa'y, sanikwa. Siyempre na, dakdakkel ta income mo, dakdakkel ti asset mo, dakdakkel ti sanikwa. Feeling mo ka mas superior ka, temptation dayjay. Sulisog dayjay. Nga nagdrama kami. Yung seminaryo. Diya may isa, tinangala ti role nga kas ari, diya pailaang mo nakasingsingpet, nga haan nga agsasao. Kaya adda nangala ti katulong, adda nangala ti boy, adda nangala ti kwa, ti kayat ko mga innala, tapos diya nga rod pakarigatam iso, ti kala ko madya, ti innala nang agbalin nga ari ta, nakaanos iso na nga nagsingpet, iso nga kunana, ari man ti alaag. Siyak met, gapo ti pakarigatak met, narigat ko labanan ti demonyo, ti innalak nga rol demonyo.
Kakunak kanya, nagapot ag decision, nakaan-anos, ar-ara sa asak, hoy, ari ka, agungot ka. Hoy, ari ka, aguyong ka. Aywan niya, ari ak gayam. Suggestion na nga rod. Position, dayay. Suggest ko nga ari ka, agungot ka, agpaiso, nasulisog. Kasla agungot, jari na, ang drama lang, dayay. Kas di mo labiyag tayo. No, ados sa ni Kwam, kasla mo mas powerful kahaan. Namaan nga mabalin Ha nga mabalin Tainton matay tayo, Allah. Apay, addan tayo mabalo niyo. Manuntulang square meter jay alaam, haan. Marunot kan to pay, hamun to pay kukwa. Nga idardaras na tabiyag mo, sang garapon kan to, haan. Anyan to ti kukwam, awammat. Iso nga marurudak nga mangkit-kita kadagitay nagminatay no dadduma. Apangkutan awan ginatay. Apo, inggatangad na sapatos at dapay latag price na. Kemarikotanak apaya. Hamahan nyo maigagatangan idi si bibiyag. Apay nga idinatay sayo pabalunan ti sapatos ti pakadanagak. Kas anong tono, usaran na mapanjilangit, kadamdamon na usaran ta, mapankin San Pedro, agkapuyo, agpilpila ito, nga mapanayjayon ata, damdaman na nga usaran ta sapatos na. Miso nga nagdadumon at daminatay ka, makaisok-sokatak di sapatos kung agkulkulatlat nga, ilibas ko kung mga isukat di agkulkulatlat na sapatos ko din, kabarbaro. Apay nga sa mula ikan, natayan. Miso ti kung kunak ko nagdaduma, dahil nga sansani ko nadaduma, temptation. Nuti ko nga, da kayo ko mga nalaing nga agyalis timohon. Amuyo timohon? Ikak ti bainti nga mohon, gilungon mo no maawit da kapay laman. Naagom ka timohon, iyalis mo, isublida, iyalis mo. Agbayad kay manan. Sika nga agom timohon, no dadu. Nisuti ko ka, pabalunan ka tibainti nga mohon ta, kitaam no kasano pa nang idurduron da kanyam. Anyan to maala, no dadu masanikwa, ay apo, ala, agkakabsat, agkakaaruba, ako, day talakit ipagririyan tayo, nagsimple abanag. Temptation day jay. Ibagana ako kwam. Ng kwarta, day ta, posisyon, adal. Nga to ibaga na day itid na nga sulisog day ta. Tapnong umato ka nga rod. Tatumangsit ka nga rod. Saan ka kunak kadagiti ka anak no day agtitipon kami? Ore no kas ano nga barbartek me? Kunak kadakwada, never think na nga to kayo ngamti si asino man. Nakaadal mang kinhaan. Awan maalayod ta. Hamo nga ibilang nga to ka. Sino ka kuma dito, daga ka pumusay tayo tumaamin. Malungsot tayo tumaamin, haan. Hanggaputan na, anya na ganan, awan igatang ng original nga bangbang lumata. Kaaruba mong ka, feeling mo, gapumata niya, ti bangbang lumata ka, Dolce and Gabbana. Drakal. Kung na ka-feeling mo, ay apo intong lumakay kin, bumakit kayo, kay ipikasen tumalamin ti kaya ayaw. Hanto mga bangbang-lon. Pwede ma. Kararte ka nga babalasang akas, ta inton agkapso tatumon mo ka, omega painkiller, tumula ti kaya mo nga angot di kwartong. Ang daduma, dagay ti pampanunutan tayo ka, feeling tayo ng nga to, temptation dayay, sulisog. Kitata, kunana da ito, ni Apo Jesus, napan ijay desierto, anya inaramid na nagkarkararag. Iso nga kunana, there are 3 steps to fight temptation. Anya ijay, pray. Maikadwa, pray. Maikatlo, the same, pray. Kararaglaeng, tipanglaban tayo. Kas pangarigan di agasawa. Agkararagdatap no maadaan dati kapya. Tano mangrugin di awan talik na agsinada lusumrag ti temptation dita. Kan nakaawat di agasawa. Tano awan panagkinaawatan di agasawa, mapukaw ti talag. Anya ti aramiden na awanen ti lab, awanen ti respeto anya pabaya. Aramiden na apan mangbirok ti mangrespeto kanya na, haan? Nagkakaawatan tayo, haan?
Na sumangpad di bala, imbes nga maarakop ko ma, imbes nga welcome ko na ko ma, nabanbandog na pan nagtrabaho, tata ka lang kasi mangpad. Kaya nanto pa iti agawid no sumarunohaanan Sinanto ti papanan na, uy, ang gwapo mo, ang bango mo, kunanan, sa balinto na pananan. Temptation nga rod. Anya timbaga nangam no awan pa nagkararag di pamilya, maabak. Iso nga ni Apo Isos, haan nga nagbalay giti demonyo. Anya ti kunana, aramidem nga tinapay, Diyos ka, kukom to amin power, napanjito ay kangatwan nga bantay, kukom to amin dayto, yun agrukbab ka kanya, haang ko nga pagan ano dayta. Tumpuak ka, arayatin na kadagiti angheles, alalayan da ka hang ka madunor, hamo sulusugan ti Apo a Diyos mo. Apaya nga naaramid ni Apo Isos dayjay ngamin sika kararag. Sika kararag. Kaanya ti panglaban tayo, kararag. Anya ti dawaten tayo, pigsa. Nga uray no adda problema, natibkar tayo latta kuma. Uray adda panubok, adda kumaanos tayo nga agibtor. Uray no adda pan nakairuruman, adda latta kumaanos tayo nga agbiag anormal nga si sasagana. Iso nga paggapon na dayjay kararag. Nagpintas pa dito maudi nga pasit ti ebanghelyo, anya ti kunana. Dayjay formula idi Miyerkules Santo, anya ti kunana. Asidegan ti pagarian ti Dios. Agbabawi kayo kadagiti basbasulyo, ket mamati kayo iti naimbag damag. Namati kayo ti ebanghelyo. Idi kinurusan databuging yun no nagpakuros kayo. Dayjay ti may sa formula nga kunan ni Apo Padi wenno dagiti ministers. Anya ti kunana, agbabawi ka ti ibasbasol mo ket mamati ka iti ebanghelyo. Or dayjay may sa kunana laglagi pa nga iti tapok naggapo ka, iti tapok agsob. Iso dayjay diniskas tatay humility dayjay. Kadayjay pa nang kunana agbabawi ka ti basol mo, mamati ka ti ebanghelyo. Anya ti pampanunutan tag namin nga babawi ti basol. Tinsamo pampanunutan tayo nga babawi ti basol ka, nabalod ka gapo tapim matay ka, nangabort ka, nangkarit ka nga bimitog ka wenno kwan, wenno ginuyabam da ka arubam, kunamon. Wenno pinarpardek mo uno saan nang kulam ka, haan nga dayjay laeng ati basol tapno sumrek nga agbalin nga pagarian ti Dios di pamilya, anya dagiti pagbabawyan tayo ti basol, dagiti gundaway nga imbes nga nagpakumbaba ka, tapno adda kapya di pamilya, timmangsit ka, pagbabawyang dayta. Imbes nga adda kasapulan ni kabsat mo, ni kaarubam, imbes nga tulungan ta mo nga addaan ka, haam mo nga tinulungan, pagbabawyang dayta, dagiti pagbabawyang tayo. Imbes nga itulungan ni kabsat mo, iwaras mo tamakan, insupot mo. Dagiti pagbabawi, haan nga daytay at iti mo yun sa mga panagbabawi ka daytay, ala, urayak lakas la nakapatayon, urayak lang akasla akla nangilunod ti taon, haan lang nga dayjay kadagiti decisions tayo, dayjay trabahom, haan mo nga impapati, nagtrabaho gapo ta anda mo ipapati aminan, inayayam mo dayjay trabaho, pagbabawyam dayjay, tahang ka nagserbi tinapudno. Dagiti ati pinagbabawian tayo. Dagiti gundaway nga inusar mo ta power mo, tamakalamang katipadam tao. Dagiti ti pagbabawyan tayo, tapno adda ti pagarian ti Dios. Adin no ti pagarian ti Dios kuna tayo, apay ijay langit. Dagiti pamilya tayo mabalin nga agbalin a pagarian ti Dios. No adda pinnakawan ken kapya, anapudno pa nagserbi, ala no mampay mailaw ang tilatang agbasol, agsubli tay lata. Ejay trabahom, adda ka di pagarian ti Diyos, gano, nagkamali ka, agpipinakawang kayo. Agtrabaho kayo nga si pupudno, hanla nga gaputi sweldo, no, gaputi technicalities ti panagbiyan tayo, pagbabawyam day tanong hamongan aramid. Kala siya kumamot, kadagiti gundawi mga ti kinapadik ka, pagrasarason ko, nabannog akon, bay amon. Awang mo pagturturungan na, temptation mo takan nyami day jay. Makamisa aklaki di umison, pagbabawyam di yat, hamo nga impapatit, nagserbikan niya na. Dagiti mo ati pagbabawyan tayo. Kadagiti gundawi nga nagserserbi tayo nga, haamot nga para kini Apo Diyos, no diket para kada tayo, nga dagiti rumbang nga pagbabawyan tayo. Iso di agbabawi tayo, mamati tayo ti ebanghelyo na, para amin keng kuana.
Tapno di gimong tayo, di pamilya tayo, agbalin pamilya ti Diyos. Katata panawon ti panag Koresma, panang dalos. Apay nga dalosan tayo, it's not because of that sin. Haan nga gapo iti dayta abasol. No di kayat tayo nga pumintas ti relasyon tayo kin ni Apo Esos nga imay nga nang punas ti basol. Tano tila pampanunutan tayo ka nakasurvive bak iti basol, nakasurvive bak iti basol, nakasurvive bak ti basol. Awan data narabaw. Apa yang aliklikam ti basol ngamin ay ayatom ni Apo Esos nga iso tinang punas ti basol inga ngatom. Itan inga ngatom di jegol mo nga anak nga agaramid ti madi apaya haan laeng gapo ta makabasol at no. Gapo ta da respetom kini Apo Esos ay ayatom ni Apo Esos numampay managbasol ka inalangon na ka dayjay na ununag a relasyon ken kuana iso nga agbalbaliw ka. Tano ti lagol mo ka, maliklikak ti basol ti inaldaw-aldaw, narabaw pay la pa nagbalbaliw day ta. Na may mayat ti pa nagbalbaliw, nga po ta ay ayatem iso na. Katat ta kwarisma, panang dalos. Yung kay agkumpisar, haang nga siyak. Yung kay ti sabali no kaya yo. Agbirok kayo ti tulang nga paditan namang nagtabasol yo. Takas di kam di seminaryo, hindi adala kay nga padi, apang mipilpilaan. Kanawan ko madya pagkumpisar na ka, mapangkam di kan nikid ka, kakaasing ang taltalyaw. Han namang ngagdibasol nga mahanga di ya, tata nagmayat nga pa ng dalos, apa yang agkumpisar ka, is not just because of that sin. No di pabarwam jay relasyon mo kini Apo Dios nga to alibal ti panagbalbaliw. Iso nga tata panawon ti kwarisma, nga to tayo Haan lang di panangliklik ti basol, nga to ngamin ay ayatem ni Apo Jesus. Sungor nga kunana, agbabawi kayo, haan lang di pa nagbabawi, mamati kayo ti Ebanghelyo ni Kristo. Tapnong maitanok di jay na espiritu na panagbiag tayo ta, no rutinary nga, basol pakawan, awam mo ayat mo kingkwana, narabaw pay laeng, adayo pay ti pagarian. Ngala kakabsat awis na, tatasimana, nasayaat ang panang pabaro. Kas ano nga labanan tayo ti basol, kadadakkelan nga armas, iso di kararag, umasidag ni Kristo. Ure agkara ikursong tayo, urayon na tayo latang agsubli no, daayat tayo. Alaawis na kadatay amin, awan ti excuse. Ure da kami, adumot adu nga panagbabawi, adu nga panangikari, ti panagayat nga panagserbi, uray maknag, addam tulat takari, agsubli original kari. Ala kakabsat, ure kasano kabilag ti basol, nabilbilig lata ti grasya ni Apo Diyos. Uri ka sa no kabilig ti demonyo, nabilbilig lata ni Apo Jesus. Isungarod nga, ti attitude tayo kung matatasimana, kwaresma, si kakararag, umasidagkin ni Apo Jesus. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak, iti may sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti may sa nga Apo Aneso Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay sa Diyos sa nagtao diti napaypay sa Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlang iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat, immuli sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti ama, o may tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama, ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika,
ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw ken ni Apo tayo a Jesus, saan anat nagiti sulisog ken ni Satanas idi adda iyalet ang aywa dawaten tayo ta aywanan na tayo kuma tapno may dayo tayo met iti basol nang runa iti daytoy a tiempo tintay panagsagsagana tintay pananglagip ti panagtutuok pannakatay ken di panagungar na iti tunggal kararag kuna tayo Apo tarabayem dagiti tattaom. Apo mi Jesus, insagana ni Juan ti dadateng mo. Dawaten mi nga iwanam ni Santo Papa Francisco, ni Marlo ken dagiti aming nga obispo, papadi, religyoso ken amin, amang isaksaknap iti naimbag adamag. Tapno agtalina edda na kired, amang iwardas karagiti gakat dang agpaay iti panakaisalakan ti sangalubungan. Kumararag tayo iti Apo. Apo mi a Jesus, nagserbi dagiti anghel ken ka, kalpasan ti panakasulisog mo. Dawaten mi nga iwanam met dagiti pangpangulo ti amin na nasyon. Tapno ipaidamet ti tumutop ken natarnaw a panagserbi karagiti marigrigat, may kuskuspil ken nakapagteng iti sagubanit ti biag. Kumararag tayo iti Apo. Apo mi a Jesus, inkas kasaba ni Juan nga si degen ti pagarian ti Dios. Ket imbilin nang agbalbaliw kami karagiti basbasol mi. Aywanam ken papigsaem ti puso mi. Amang iwaksi karagiti aramid, ang nagbalinin na paset ti biag mi. Ngem mangyadayo kada kami ken ka. Kumararag tayo iti Apo. Apo mi a Jesus, imbilin pa ni Juan ang mamati kami iti naimbag adamag. Idawdawatan mi dagiti kakabsat mi asaan pay ang makamamuken ka. Ken dagiti saan amang ibibiyag karagiti galat ti naimbag adamag. Tapno silawam kuma ti pampanunot da ken tarabayem ida iti iglesyam. Kumararag tayo ti Apo. Apo tarabayem dagiti tattao. Apo mi Jesus, imay ka dito'y lubong, tapno suboten na kami iti basol. Awatem kuma, dagiti kakabsat mi, imununan, ngemda kami. Tapno makipagtaengdan itapagariam, ken makikaysara iti dayag ti gloria. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo tarabayem dagiti tattaom. Apo Jesus dagiti ti sumagmamano akasapulan mi adu pay ti saan mi anaiyabkas ngem ammo mi nga ammom ida patgam ngarud ida tapno maikari kami amang rambak ti misteryo ti panangisalakan mo kada kami. Amin dagitoy dawaten mi itinagan mo. Amen. Bendicionam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka.
Ti Santa Misa idatun miken ka nenggim kanapu araraw miken ka Ti Santa Misa idatun miken ka denggem katapu araraw miken ka Amin nga amin mi ken gungunay mangidatun nga ayat ken ka Diyos sa Ti Santa Misa idatun miken ka denggem katapu araraw miken ka Ti Santa Misa idatun miken ka denggem katapu araraw miken ka Bendisyonam o Apo, na ito'y daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Ti Santa Misa idatun miken ka denggem katapu araraw miken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo atin na kumadag ito'y daton kadagita imam. Ken may paay pakidaydayawan ken pakailorian tinagan na ken kasta met pagimbagan tayo ken ti kadagupan dinasantuan nga iglesia na. Dawaten mi Apo ta aramidem kadi amapudnuan mi ti mangiroknoy kadagitoy adaton isoda a pagrubwatan mi amang rambak iti daytoy napateg a sakramento gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karigit rumbeng. Podno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi tani Kristo kabayatan ti upat apulo nga aldaw saan anangan ti anyaman at araon ana indagaan kat babaan day di panagayunona pinasanto na dagiti panagannong mi iti Kwaresma kasta pay ababaen day di panangabak na kadagiti amin asikap tay demonyo. Insuro na ti panang parmek mi ti sabidong ti kinadakes. Iti kasta iti naimbag anakem rambakan mi ti misteryo ti ilalasat na ken patay.
ket dimmanon iti panagungar, tapno iti kamaudyanan na, mairanod kam tumet iti agnanayon a gloria ti panagungar. Anansata makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Dios dagiti amin a parsa, ti langit ken nagapnuda, iti pagdaydayawan. Hosana iti kangatuan, manaydayaw ti umay, iti nagati Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sikati gobwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, di paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted, kadagiti disipulos na ket kenonana, halaen nyo, gat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso may yawat to, amay paay kada kayo. Hastamet akalpasanday di pa ng rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, halain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Haramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panaguan, inakaminsalakan, manubuti sa kalubungan, inakaminsalakan, manumbuti sa kalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano di tibagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom tayat na anayusan. Laglagi pam ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlongar Sobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag
kat magiranod kamto, kinenggasatan ni Birhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kamto kadmet kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amin nga dat sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, tumpeng ipadarya makumpal, tinakem mo, ito'y daga, akasabilangit, iten kadakam, ti aldaw ito'y ikamendi, iti patinayong aldaw, pakawanemet, tibasol mi akasmet, pamakawan mi, tibasol, dagiti nakabasul kada kami, tinakami, baybayan yomano, kuti suli suketi, salakan nakam iti dakis. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan di panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Kapuang tituray, di panakabalit kendayaw, itiang nanayon na din, tuwag sarday. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo.
Asa ko mami. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal may sa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya, kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti sangalubungan. Asika, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti sangalubungan. Mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti sangalubungan. Idem kada ti kapya, idem ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing, o may kakanya, ngem ti may sara nga sao, mapaimbagton, to'y kararo. Nakakaskas daw ti ayat mo, bulos sa di matukod to'y isip ko. Tapay aya nga indaton mo, day taabyan, itikas kanya kaparswa. Nakakaskas daw ti ayat mo, bulos sa di matukod to'y isip ko. Tapay aya nga indaton mo, day taabyan, itikas kanya kaparswa. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Nakakaskas daw ti ayat mo,
Pulos sa di matukod, tuy isip ko. Tapay aya, nga indatong mo, day taabiyag, itikas kanya kaparswa. Nakakaskas daw ti ayat mo, pulos sa di matukod, tuy isip ko. Tapay aya, nga indatum mo, day taabiyag, itikas kanya kaparswa. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Apo Jesus, may ka, dito'y puso kang naed ka. Ikutan to'y biyag kukin kararwa, tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadwa po, arabaye maladay to'y dumo. Tapno ag serbiya ka si pupudno, aging gatungpal to'y biyak ko. Ati ayat mo, isua po tibiyag ko, eti asim, isua po tikiret ko, keti bilin mo, isua po tibagnus ko, nagturong kinapudno. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, ti panangpakan mo kada kami iti nailangitan na tinapay. Isu amang palagda iti pamati, mangpadegdeg ti inanama, ken mangpapigsa iti nagyusan nga ayat. Ipaay mo kadi, tamapasgad kami, iti panagtarigagay nga umawat, ken Kristo, ang makabiyag ket napaypayso at tinapay. Iti kasta mabalin mi ti agbiag nga agpaiken ka, babaen ti amin asao nga agaon tangiwat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumami. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios, ti Ama ken di Anak ken di Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanto na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Magyaman tayo Diyos.
iti amin a lugar, ket pangbalinin yu'y dangadala. Bunyagan yu'y da, iti naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglag ipenyo, nga adakto dita. Sibayo, laglag ipenyo, di kay to panawan, kaano man.